Reit. Euros Thomas, mae'n ddwrnod rali. Sut mae'n mynd ma? Mae'n mynd yn golew hyd yn hyn, y tywydd yn dylan golew i ni. A mae'r hael want o mas, a pawb yn fysi'n gysadlu. Nawr fel trefnydd y sir, pa rif yw'r rali lenni? 39 neu o fan ni. Ie, da iawn. Ie. O'r Llangorcherddi chi? A chi wedi bod lan yn Llundain lenni yn derbyn rhywbeth go arbennig? O, do, fi es i lan ym Mhalas Buckingham. Ond dim drosta i o'n i'n gael o'n i'n cyferi bod yn rhywbeth i'r mudiad ac i bobl cefn gwlad. A dyna pam nes i benderfynu bod fi'n mynd i nôl i fod yn onest â chi ar MB. Na, fel cydnabyddiaeth i bobl Cymru cefn gwlad cyffredin, a dyna beth oedd yn bwysig i fi. So o'r Frenhines oedd yn cyflwyno chi? Na, Twysog Charles ges i weld ac i fod yn 10 ag 1 nath e siarad Cymraeg dy fi. Be wedodd e? Llongyfarchiadau mor iawn a bod yn anrhydedd i gyflwyno menyw o Sir Gar. Oedd yn amlwg bod e wedi gwneud i waith cartre achos oedd dim byd o'i flanau a gofynnodd e i fi a oedd clwb i gael dan ni'n Llandyferi. O, da iawn. Do, war y te. Da iawn. So, beth yw uchafbwyntiau heddi nawr yn y rali? Wel, mae uchafbwyntiau gwahanol i gwahanol aelodau fysen ni'n gweud. Chymod, mae llys genhadus a llys genad o'n ni a parwyon. Mae'n uchafbwynt i nhw. Yn ystod i cyfnod yn y mudiad a wedyn mae ydych chi prif stocmon y flwyddyn, iau a hun. Mae hwnna'n anrhydedd achos chi'n barnu 4 teip o stoc a hefyd wneud papur hwsmonedd. Ond mae dyn ni wedi'n buwch goffa Aled Hywels a mae hwnna'n mynd i prif pencampwr stocmon iau neu hun trwy gydol y flwyddyn ac y lefel Cymru a mae hwnna eleni yn mynd i Dafydd Ifans o Glwb Sandishmels. Mae hwnna'n anrhydedd, chymod, penigamp achos maen nhw wedi goffod dilyn pob cystadleuaeth o farnu moch i farnu moch byw hefyd leni, defed llun, dagodro, gwartheg beef, wy'n tew, popeth trwy gydol y flwyddyn a cynrychioli y sir a lefel Cymru a mae hwnna yn rhywbeth i chi'n cael falle unwaith yn ystod eich cyfnod yn y mudiad os ych chi'n lwcus. A wedyn wrth gwrs aelod iau a hun y flwyddyn, wel mae'n rhywbeth arbennig iawn iddyn nhw i cael i enwi ar y llwyfan fel aelod un Sir Gar a aelod iau Sir Gar amser chi'n ystyried faint o aelodau sydd yn y sir. Ac i swyddogion y sir, cadeirydd y sir, cadeirydd gweithgareddau a chyllid. Hwn yw y dwernod yn dyfe, uchafbwynt y flwyddyn. A mae'n ddwrnod braf, neis. Mae'n fendigedig. Cyd yn hyn a daw y hael mas Pnawnna. Cyn aelod Clwb Cyman, beth o'ch chi'n neud pan o'ch chi'n cystadlu yn y rali flynyddoedd mawr yn ôl? Wel, amser o'n i'n cystadlu, o'n i wastad yn neud y gwynio. Ie. Neu coginio. Ie. Y ddoi beth na o'n i'n mwynhau a dwi'n cofio, dal i gofio beth nes i, fi'n cofio wneud bag bach i ddawns arbennig. Mae'n syndod fel chi'n cofio a chi'n cofio y sgiliau chi wedi dysgu. A hefyd nes i Ann Williams Rhywlas eiso cacennau. O'n i'n neud 6 cacen fach a Ann yn neud 1 t-shirt fawr. A nillon ni yn y sir a elon ni mlaen i Stonley a nillon ni yn Stonley. A chymod chi'n cofio y bethau hyn, rhywun beth yma aelodau presennol yn cael y cyfleuon a cymeryd nhw a chi'n cofio nhw am mos fi'n credu. Eros, fi'n gwybod bod chi fysi, diolch i chi'n siarad yn ni. Diolch Dylan, diolch yn fawr a pob hwyl i chi.